Songo ka pala la lai fo kinga me ai. O pala na. Itu tu bi fole ka o le. O ku wono pe. Ka pala la. Sai, con sai. Malo, kore whamaremore atu ko hui ko e parparema wha teknikare pepe a mehe kautaha interneti ko ni aititi seo. Au mau whenga peho mau lere i taha ke whakakato atu e tau polkalama. O ko mau lere atu e ni i he PS ko ni ana whiwhita kori. Ka tak mo se atu ko hui ko e tau polkalama ai. Te tau hoko atu le whamaloa ke whae ko ne au mai o mai e ne o wha. Kia sosi ana to i lose lau hingoa ko pa angai te au. Te tau hoko atu ke tau lunga. Pea mei Australia, Eleni manu atu ko paanga ni mange au titei, Kazaki. Malo opito titei, ai ki vai e tau hawe, mawili. Ko malo atu ko kene apai te yope, e tau toi te hanga pe, te tau wako ke tepi. Malo. We call him the child. I can walk out because I love you too much, baby. Why can't you see what you're doing to me? Let me Malo ke te chei, i whenga mare koe ni o ko kore ki uto e hui atu pe ngai ofa ku au taki mai ki he o ku moi pe an ki he te pire ko uhi o ku ke i whenga i tau studio ke toi moi mai ka koe e lotonga ai tatari ai DJ ke set up ke toi moi mai e tau neti, o kwato e whamaro ki haki mutoro ko toa pe, ko mo ofa mai ka kokore ke uto e ui atu pe. Ai ngahi ofa koe kua au taki mai. Ane stauti pe a me Australia panga tahafe, ke lepto a wau me Nusila panga tongiau, makasin mo he tau me Australia panga wangiau, so saya lau taimi me Nusila panga tau ni manoa, longan sia me Australia panga ni mangiau, lino moataane me Australia panga teau, Haviri Terepo me Australia panga tolngeau, me Elisa Pifelet Saulala me Sacramento panga ni ma e tahafe. Primolo se tau fui me Amerika panga wangau ni manoa, Jamie Suiha moha ano me Texas panga teau, Luisa Tuai me San Francisco panga teau, Patoa Nusila pea me Nusila ko panga tahafe ni mangau tahaua senite fitufa, Keisika pea me Amerika panga teau, Siori Mahina panga wangau, pea mohonosista panga te au ni manoa pea me Australia. Pele naise pleni se Stacela me Australia panga ni mangeau. Dave Lomu teu panga te au, Asena panga ni mangeau. Stella Alovili pea moikuna si Gifting me Australia panga e tahafe wangeau. Pea moene whakapare kia te au panga te au. Pila e te aki pea me Amerika panga tahafe. Chei se yana Frauslea mo panga tolngeau. Penny Fred Services pe me Nusila panga tahafe. Tamasi tau malolo pe mo Florence Fonua pe mo tau malolo panga ni mangau maono sente wafitu. So ane pailate panga wangeau. Vai Nicolo taufa pe mo patoa Aotearoa me Nusila panga tahafe. Piwela Siliva pe me Nusila panga teau. Si mote pe amoriku tupo ata me Amerika panga tolngeau matolu. Koe whakapare o ana fifita kori panga teau. So si ana toilose lau hingoa panga teau. Eleni manu atu panga ni mangeau me Australia. Koe ngahi ofa ia kua taki mai, ka taki kau tika iwi atu ho ofa. Whakailonga mai pe. Koe ni oku keito e tau taimi. O kua tau osmolo ke tau tole matai whikai nima.
ko hui ku tosi pe tau taimi te u kore ange ki a sefo pe mo e DJ ke ta i mai ha tau ki fasi pe ka hiri ko ia e fai atu leva ki fo i karaoke ai taho e kau skala i pe o ki ke pahoa ko mo mamata malo foi fasi no wanta ko to to pe o ofa mai ke mo fata o pasi pe me a owa seu que owa Marie o atape te tren ya ofa pe pau tokoni malo no only them malo sei o que non solata avia discerne kati utali si heila la bebe ya montalia si katala fuape e anesi alupe fiutu bisi anema fuva come see you like I'm up to la isuma tata e uhila pagkalama ay itotua ifakaha elem si ipele o malaekula malo ko hui ko ta omia ke toi ui ate ta olunga ko ia a luani na ufahu kailahi pe amo ene komiti pe ame patoa Sydney mo na tau olunga ko paanga e tahafe DJ famole mole ko ilo pe ke ngosia ka toi tuku i mai haki foi fase ka utagata ko en pe me he kankalu ke fai aki e fia ko tu na ke aho fok na tol he taimin e fai aki e nau fia mo e teu ke nau talanga he tano a ahina pe a ko ki foi fasi ko eni e o atu ia pe a maau Ruani nau fahu kailahi pe a moho o komiti Sydney patoa kauma ai toenga ho o ta mo aton be kai ke me mo famol mole pe o ku hange ko ku tau ma fada tau to he fia fini pe hange ko mate mai o tau aton alu aton pe hange ko mate mai e tau me a tau tol ka o ku tau faampe e pe ame ko ia DJ ta ima ki foi fase o mo se vi pe am hono family pe ame email poane ko panga ni mangiau pa malo at mo se ki a ko e ka mai hoa pe mo family e he ofa ko no mo mai ka tu ko ia ta ki foi fase pe ama mo tolo malo e ofa pe malo e tokoni oa Marie
Oa, oa. Pare! Ai que falta é que mai que wanga loa é camola e toi é nonga te mate tau tau no cola no mai ya pu o te que o i mai pa te que alu coi e na ki lua lua ni e coi o kupuni haki i fo i feti le melena saya te pe alia mamaika e i ku fia Oa. Malo. Oku whawhiawhia whoki e mau kau whataha pe amo sefo he whiawhini. Ko ia, maalahi au pita e tau me alea mo e tau DJ he whiawhini. Ki ha mo polokalama whai aho, polokalama mari, polokalama hula. Ai e maa ai totongi mo e neto e maalahi a honole o i e ne whai whatongi a. Koi ai sefo kua te whamalo, ke te koi kau malo se. Malo e taitari lele ki mau tolu i he whiawhini. Ko hiu ku kei toi pe tau taimi whaironga mai pe na ko tau me iau ki he mui tānolo. Pe a o ku oata e whamalo ki a tek mau tolu i he ofa pe a moe fuaki. Ko whai mai i he o pe o mautui o kai ko ha mea whai ngofua. He koe taimi whi amokaki eni. Pea tono no i he ekonomika, ka koe uhi, koe loto, koe tonga i he ofa. O kei whai ai foaki koe ni. Mau whamalo atu i he ofa, pea moe tokoni o ko mou whai mai pea mei he o pe. Ka taki ka ukaha mou ngahi ofa, mou tuku mai pe te tau kore ki a sefo, whai ngā maari e pea tuku i mai ange ki fo i hiwa kai o atu haki fo i karaoke ai tahe ka owe whine fo i hiwa koe ai Nightingale nofo pea o wale kai whai hano ki tohi mai mo request mai toko taha ko e ni ka tak MC ai mai mo ai ki fo i hiwa koe nā koe uhi kai toki o atu e mau mea ofa Pako ia i sefo, kwa moe more. Ko tui pe te ulama pe o kakakato. Pare oku e. Ko tui mai.
Malo sefo. Whamalo at foki a sera aloviri pe a moe i kuna community gifting pe a mei Brisbane, Australia. I he ofa ko ia paanga e taha awhi uange au. Ko tui au ku tosi pe tau taimi. Pe a koe ki i whakawahapapa ko e o atu. Whai pe fok talangofua pe fok e kau ngā ue ke ngahi request ko mai. Te tau cross ai ke Nightingale pe amo ene ki foiwa. Te tau tuku ia te ki foihiwa ko eni pe a mei he kautama pe a mei Amerika lahi. Tau kore mai. Ke o atu ai ki foihiwa ko eni. Pe a te utoe foki o
malo. Fai pea ki wha mapa. Pea o ku kore mai ai toko taha koe ni pea mei Australia. Mawhana pe he hiva o atu e he DJ pea mo e solo ana kori. Kore mai ke tai ange mua haki fo i fasi ai travel agent. Meia meita kau ma tiunia pea mo talarima fatanta wake mei Australia. Koe reak fe foko kau hapai eni sefo tuku i mai hafu i fasi. Mo whanongo pe o ato e lau mai e ko kamata ke mau ninimo pea ko kamata ke mau kona efu i he programa e whiawhini. Ko e hui ko whama opo pe e tau ngahi o wha ka te ukore ki a sefo whamoremore tuku i mai haki fo i whasi ki he taurunga ko eni ai travel agent. Malo, malo. Pano pano, o para allá tú ves. Disco kiloto, mio i loto, na mai ao, opa kiloto, reke kiloto, mio i loto, malo. Mio i loto, na mai ao, opa kiloto, mio i loto, te kamai kiloto malo. Disco kiloto, mio i loto, reke kiloto, na mai ao. Kiloto malo. Malo, fa malo ki a sefo. Oku hange ko ai ke whaka os e tau taimi o toi lahi pe ngahi o whaia ko au taki mai. Ko o whai ni pe a mei a whinau vale loto poha. Pea mei Australia ko e paanga ni mangiau ko e teki tahi ni tau lunga ko ana kori e toki o mai ko e whafofonga ia o e patoa all for one pea mei Australia finau lo topoha malo au pito e ofa pea mo e toko ni TJ o atu haki fo i fasi ai motu a hapai ko e nā ko le mai ke tuko iange hano ki fasi ke whatau pasi mai pea mei he kankalu pea malo e ofa pea mo e toko ni e finau lo topoha ki hongo whafonga ko eni ai all for one ki ana kori fifita ana fita kori pe molu isa tupou whakatawa pe a ko e tau DJ o ko tene oate foi fasi
pe au ki ai ai fae o ku ne lo tonga fenga mai ka ku mate e ku telefoni e to e fenga pe ke moi mo ngawe aki mai ai telefoni a ana fifita kori o ku tonga live hanga tonu atu i he pesi ai patoa Kolope Foundation famalo atu ki he taha kotoa pe o ku mo me amai i he ope pe a famalo atu ngai ofa kotoa pe ko mo kau mai ko fu koto ta puaki ho mo me amai ki he tau ki i whakawhiawhia o ku whai. Panpano, malo au pito. Ka pau maari e peho tohi mai ua noa ka toi o mai haki lai pepa. Ke whakahounga aki. Ai tau i koi au e whai hala. Pe a ko ofa lahi atu panupano ki a te koe neongo pe o whaangahi ko vi iau he ope ka ko ofa lahi atu. Koe e toi lelei ange ho tawa ka pau e o mai haki tek taine tau luka. Ka pau maari e malo. Oku o atu e ofa ki moutolu, Stefo. Na ku osi ko tau taini ka ke lere pe ko he kelesi. Malo. Foi fácil ko ni ma au. Finau lo topoha. Vale pe au kau all for one. Malo, kore pe mua ke uto lau ate ngahi ofa ko eni pe me he patoa Sydney pe me Australia pa ngai tahafe me a Moses Evi pe a mono family me lipoane pa ngani mangiau te vita fale fo ou ko pa anga e wangiau ka uma a final lo topoha vale pe me Australia ko pa anga e ni mangiau pe a ko ngahi ofa ko to ko ya o ku o atu e mau whakamalo pe a pehe foki pe a moe ofa o kou kore ki a sefo whamore tai mai ki foi fasi ai lepato waki o mei Oakland, California lepato waki ko pa anga tolungi au whamalo at ke lepato waki pe a mei Oakland, California ko pa anga tolungi au te tau kore ki he DJ o ate ki foi fasi ko ni pe a mei ai kulupu ko ya malo au pito malo ate ofa ko mau o mai mau ke fai fatongi atu pe pe a me hele tio kolope owa teu ke tawa u ko e ke o pie lo ka tauni ke tu ko mai he DJ ai ngai fa ko i pas pe unha pe a tuha pe a tau ka tua na o ke
no laini na aita muri ole oitai tala noa ape como que viki teu que na pantawi takita tu uki no laini na aita muri ole oitai fanongo tala noa ape siloa ave enele que funga del toa tala kia o kita fora tu amo mona que na nisiki e hata uo Fino ta orieni koe te ia ko he kumo mona hono tata ilalo Hono tu a o kupete pete ia e toki lolo i pia e toki ngako ia Malo sefo pea ku fa malo ati ko mo ke me amai pea me he ope ke tau katoanga ku toisi pe tau taimi toi pe tau mini te wanoa pea tau au ki he hongo fulu ko ne lava ia e tau katoanga whenga paanga konset whenga paanga i he whiawhini ko ia e tāto pe tuku atu pe he DJ e ne ngahi whasi ka e kore ki he ongo skalai pe ke wha maupopo ai ngahi ofa pea ka oku ai ha ofa neongo ai ose polo kalama he poni ka e kei whainga maari e pe ki hangahi ofa te mo tuku mai koe uhi koe tau koe uhi koe tau polo kalama ko ia i he whenga paanga ko eni, ke tokoni, ke awhmei mo unga. Ko iai o ku tuku atu e he DJ, e ne ngahi pangafoi pasi maalahi taha ko hi, ke teu, ke mo tatoka aki i he poni. Ko ia o atu e whai pasi ko eni, ki he tau kainga ko tape pea mei he ikare, pea mei Amerika lahi. Pea kahiri ko ia te tau kolosi mai ki he kakalu, o tau hokoko ai pepe a koutui, o ne peunga ia e tau polokalama i he whiawhini. Malo. Si ilu pen, kai atake o le atonu pen. Se chi o mena ke si kupele, lauta anga tonga katoa pen. Ke o whakatapu mo si ilu pen, kai atake o le atonu pen. Se chi o mena ke si kupele, lauta anga tonga katoa pen. E malu e fia fika e malaven, hono e kone angea apen. Fala na ki iloto i una pen ai fangu e o tu fereni tene fai ngai tu e pa no nada bisa era si e tokanga tu yo ta marga tu atala e viki ai tu longo a ta e va i ngai tu liki o salute e ala paini
viki ai utulongo Tau e vai e ngai tuliki O sanu te ie ala paini Tau e vai e ngai tuliki O sanu te ie ala paini Malo DJ o kuate whamalo ki a Yasnita Vea pe a mei Nusila koe mea ofa panga te au koe top upu ia ki he ofa a Piwela Siriva ko au taki mai pe foke ofa pe a mei he whae koe ni pe a mei Nusila pe a mei a Susana Mohenoa koe paanga e te au DJ whamole more ta i mai ha fasi a yongo whae koe ni a Piwela ka o maa Susana pe foki Asnita pe a mei he kiwi mei Nusila ko hi ko ofa ko au taki mai whamalo atu ke kainga ofa hono kotoa pe a mei he ope i he poupou pe a moe tokoni ke whakaukau ne mau fotu atu ko hi ke tokoni ki he si teu hopo ko eni a af mei mo unga i he to apurelulu o ate ofa pe a mei a lovi piukala koe paanga eni mangeau ka hiri ko eni o atu lewa ai fasi o lovi koe ki foi fasi ko eni o atu ia pa mai ongo fae ko eni pe a mei Nusila pe a ma Piwela Siriva ka o maa Susana Mohenoa ke mo whakatau pasi mai pe a mei he kiwi malo oa malo malo o mausio ke mawhana ko eni e tau mea o ku i kai pe tuku e ofa mai o kou tui au i kai ke tau toi hoko a tau tolo hato i hafo a DJ he ko eni o ku te kai ke mau maari e mai ofa e kakai pe a o wate whamalo ke te koe pano i he ofa ko ia ko ke whaki mai paanga te au he ki whalau noa ne whai atu pe a ko ena ku mau whamalo atu i he ofa ko ia pe a ko ia i DJ ofa pe a mea saresi hafoka ko paanga e wangeau pe a ko ki foi fasi ko ni o atu ia ma au pano ka o ma saresi hafoka ke kiwi malo e ofa malo e tokoni o ku fai mai ke tau ngawe pe a o ku toi pe tau minite tahaua ka mo ne lau ko e ko DJ pe a mohono taimi e malama pe ke toi tong ke toi hoko ate tau ko kalama
tau wha malo ki he DJ ke ai pehane ki break kat ka ui ate ngahi ofa koen ko taki mai o ku me hoko foke hoko fulu i tongani ka ko hiwai ai New Zealand pe ato ki e fiafia nga Australia ka ko tu apo i Amerika pe ko tui o ku toki ya o mai ni ihia pe ko tui e to ki toloisi atu pe e tau whinga panga roto le rei pe MC ke to amai pe haki minute ka te ui ate ngahi ofa ko eni whamaloat ka pano panga te au ko sare sa foka panga e wange au ko ofa no wa taki mai pe mea kirifi pe mo olokaki palanite pe mo na ki fa nau mo na family ko panga e wange au ko sione mo mere tui onetoa pe mei perehake pe mo ewa panga te au pe mo mone suri wakalahi ko panga e wange au wa fo ni ha no tok foki mai ne na ngawe tau whamalo ki he DJ malahi ko ni e te tuku me tau ki miniti ke tau toi ki ariaki pe ko hi ko ni hiok nau tau mui mai DJ whamole more tuku i mai mua hawhasi o mone suri wakalahi ka o mase o netui o netoa pe a pehe foki ki a kirifi pe a mo olokaki mo na family ko hi ko ofa ko ia ko fuaki mai pe a ko kore atu whamahino mai pe ngahi feitu ko omi ki ai homo paanga, pe omi ki he panke, pe omi ki he Moneygram, pe ko e Western Union, pe ko hato e kautaha ko e hui ki hono le ko oti, e tau ofa. O ate ofa mo e whamalo ki a leti latu pe a mei New Zealand, ko e paanga e uangeau. O tonga e tau taritari ko ia ki he tau mearea, te ui atu lewa mo ni ihi koe ni, ko eleni manu atu ne o si mau pe ane nai, ko paanga ni mangeau, patoa Sydney, pe a mei Australia, paanga tahafe, mo sesevi pe a mohono family, mei meripoane paanga ni mangeau, te vita fale fo paanga e wangeau, finau lotopoha, paanga ni mangeau, me Australia, Yasnita Vea, pe a mopiwela, paanga e wangeau, Susana Mohenoa, ko paanga e teau, ka au maa a pano paanga te au, sare safoka paanga e wangeau, kirif mo olokaki, paanga e wangeau palanite, sione mo meretu ione toa paanga te au, mo nesuri wakalahi paanga e wangeau, pea mo leti latu paanga e wangeau. O atu lewa, ai ki fo ifasiko eni, pea o kau hi ange ki whainga maari e ke ki i break e tau ko eni e tuku e tlewe tau whasi ko uhi ka tau toki hoko atu whamalo atu ki a losarine tui na moa Liri tui na moa pe a moe septa lo sariva ohi ko panga e wafe na utaulunga au hake ki ai ke osi pe pasi ko ni to hiva i pe mau pe lo sarine ia ke hiva ia nge pehe tamasi i sei a hono pasi ke whakatau pasi le ai malo mo mea mai
Pea o kuma ofa la hiatu kau awe. Ofa pe ko to. Ngai pea me o pe malo. Whamalo atu ki a James Wahanoa pe a mei he kalapu tau atai na Waikato pe a moe mea ofa paanga te au. Malo au pito kataki a ki mou tolu koto a pe o ku o mai ho o mou ofa whakamore more mo whailonga mai pe a e feitu o mai ai he koe ngahi ofa koto au o mai o te eki ke mau toho ha paanga e taha ka aloe ke mau mai e tau akaun panke a pongi pongi. Koe au ku mau kore atu whailonga mai pe mo mo hingoa koe ospe koe ni e ui atu lewa e tau ngahi o whape a mei mua. Pe a koe uhi ku tau tau tolu ia ki he mata i whika ni ma. Koe uhi o ku osi koe ni te ukore ange ki a sefo ta i mai mua ki fo i fasi o e tahine kon ko losarine riri tu inamoa pe a moe septa losariva ko hiku tola wafe na utaolunga ko hi ke whakatau pastaime o ku vela mawhana e umutangata mo e lolo paongo isa ko lau sihi au ko e pene lau. Malo ko eleni eni utoi mawhana pe o taraki mai e paanga i wange au ni manoa ki ene paanga ni mange au o aloha ke ia o fitunge au ni manoa. Malo au pito eleni e ofa pe a moe tokoni. Whamanatu atu pe ko e tau whenga paanga ko e ni ko e tokoni ia ki he teu hopo ko ia aafi mei mo unga i he tua pule lulu ki he ne ngahi whakamore ki he loia mo ngahi whamore ke he. O ku tau kore ki he TJ ta i mai hafo i whasi o tahine pia mei he umutangata mo lolo paongo mo lausi. Malo. Malu, aqui mai
Malo, aku ke ia o mai pe o wha ia koe. O wha koe ni, o ku... Ina te makai. Wa taki mai ia pe a me ia... Piki te lere sa ni e gila tau na toa ni wa ea. Ia. Mai ke lopi me a mai. Ui, hata ana ke hao. Koe ke te mo ui e ia. Ui, telefoni ako na na to to me ali na o sa ni. O hai ia. Me ko te lai mi o se makai. E hai. Ai mea ana. Koe ke lava huka ki he. Sigon topo piset petol. Ai. Tangi ke hao o mea. O hoko te... Ke lava huka apau ki hai. Au mo ta tau. I kai ko i ngai ki he mea. Ko ai ke huka te ke sauni. Ka pau waha maka ho telefoni. Ia. Hia. He mate au. Koe ke na mui tatau na. Ko wheo whakawhono. O whakawhonu ia ka konga ka pana ha maka ke huka mai e mea. E? Tau lai vi he pēsi. E lava huka au ki he. O hai o ke ngau e pēia. Hau nei he mate. Ka koe e whewhe ke onga saun. Alu ki ho mea. Losi ki ho pēsi o laivi mea.